His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandire nabale okondeka mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndilo lemba pa 25 Julayi mchaka cha 2022. Ndipo tili mulungu wa 17 munyengo ya pachaka. Ndipo lero mpingo ukutipempha kuchita chaka cha Yakobe woyera amene anali Mpostoli. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Akorinto mutu wa 4 kuyambira ndime ya 7 kuzalekeza ya 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Grace Mwanduza, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a muthenga wabwino akuchokera muthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera, Mateyo mutu wa 20 kuyambira ndime ya 20 kuzalekeza ya 28. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Damian Abraham, a chipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto, mutu 4 ndime ya 7 kulekera 15. Abale, ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse koma osapsinjidwa. Tikuthedwa nzeru koma osataya mtima. Adani akutizunza koma sitisowa otithandiza. Akutigwetsa pansi koma sitikugonja. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uonekenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse, ngakhale tili ndi moyo, tikuperekedwa ku imfa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uonekenso m'matupi athu amene amafa. Motero, ife timaperekedwa ku imfa, koma chimenechi chimakupatsani moyo. Malembo akuti, ndidakhulupirira, n'chifukwa chake ndidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima omwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula. Pakuti tikudziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa, adzatiukitsa ifenso pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule. Ndipo kuti monga momwe anthu olandira madalitso a Mulungu akunkana achulukirachulukira, momwemonso othokoza Mulungu achulukire ndi kunchitira ulemu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera.
Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mateyu mutu wa 20 kuyambira ndime ya 20 kuzalekeza ya 28. Pa nthawi iyo mkazi wa Zebedeyo adaza ndi ana ake kwa Yesu, nangwadira kuti ampemphe kanthu. Yesu adamufunsa kuti, amayi, kodi muli ndi mawu? Iye adayankha kuti, ndimati mulonjeze kuti mu ufumu wanu ana anga awiriwa azakhale wina ku dzanja lanu lamanja, wina ku dzanja lanu lamanzere. Koma Yesu adayankha kuti, simukuziwa zimene mukupempha. Kodi inu mungathe kumwa nawo chikho cha masautso chimene ndikuzamwera ine? Iwo aja adayankha kuti, inde tingathe. Apo Yesu adati, chabwino, muzamwa nawo chikho changacho. Koma ineyo si udindo wanga kusankha munthu kuti akhale ku dzanja langa lamanja kapena ku dzanja langa lamanzere. Atate ndiwo asapereke malo amenewa kwa amene Atatewo adawakonzera. Pamene khumi ena aja adamva zimenezi, adampsera mtima abale awiri aja. Koma Yesu adawayitana ophunzira ake nawawuza kuti, mukudziwa kuti olamulira amadyera anthu awo masuku pamutu, akuluakulu awonso amaonesadi mphamvu zawo pa anthu awo. Koma pakati pa inu zisamatero ayi. Aliyense ofuna kukhala mkulu pakati panu akhale mtumiki wanu, ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati panu akhale kapolo wanu. Chitani monga mmene adachitira Mwana wa Munthu. Adabwera osati kuti ena azamtumikire ayi, koma kuti iyeyo azatumikire anthu ndi kupereka moyo wake kuti awombole anthu ochuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka mwa Ambuye, lero mpingo ukutipempha kuchita chaka cha Yakobe woyera Mpostoli. Ndipo Yakobe woyera amene anali ndi m'bale wake Yohane, iwo anali ana a Zebedeyo. Ndipo iwo tikumamva kuti adali asozi pamodzi ndi atate awo. Ndipo timamva kuti tsiku lina Ambuye Yesu pamene adali kuyenda pa nyanja, makamaka mphepete mwa nyanja ya Genesareti, adaona Yakobe, Yohane komanso pamodzi ndi bambo awo Zebedeyo akuweza nsomba, ataponya makoka awo. Ndipo akuti Yesu atawaona, adamuyitana Yohane komanso Yakobe kuti mundisate. Ndipo iwo adachita changu, adansatira Yesu, adasiya tate wawo ali ku nyanja komweko. Kudzera moyo wa Yakobe woyera tikuphunzira kukhala Khristu achangu, makamaka ozipereka pa ntchito yotumikira Mulungu. Tizilolera kusiya zonse, makamaka zimene zimatipikapika ife kuti titumikire Mulungu. Ndipo tikaona mawu athu alero, makamaka mawu athu oyamba aja, mawu a kalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto, tikumva mawu achilimbikiso kwa ife a Khristu kuti pamoyo wathu onse popanda Mulungu tili chabe. Ndipo Paulo woyera akunenesa momveka bwino kuti ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti paziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse koma osaphinjidwa, kusonyeza kuti pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tiyenera kumadalira Mulungu pa zonse. Tiziyika Mulungu patsogolo ndipo tizaona Mulunguyo akutimenyera nkhondo ife nthawi zonse. Choncho pozindikira kuti ndife mbiya zadothi, kusonyeza kuti popanda Mulungu sitingapite patali, tikhoza kusweka nthawi ina iliyonse. Choncho tikamathawira kwa Mulungu, chifukwa ndi Mulungu amene adatilenga, ndi Mulungu amene adatiwomba ife. Choncho pamene tili pa mavuto, kuthawira kwathu kuzikhala kwa Mulungu.
Chachiwirinso tizizindikira kuti ngati tili mbiya zadoti ndife anthu ofowoka. Choncho tikazindikira kuti ndife anthu ofowoka timayenera kupeza chilimbikiso, ndipo chilimbikiso chimenechi sitingachipeze kwinanso ayi koma kwa Mulungu. Inde kwa anzathu tikoza kupezako chilimbikiso, koma nthawi zina chilimbikiso cha anzathu sichimapita patali. Nthawi zina chimakukhala kanthawi kochepa kokha, koma tikadalira Mulungu nthawi zonse Mulungu azatilimbikisa kotheratu. Kodi ife pamoyo wathu timazindikira kuti popanda Mulungu tili chabe? Kawirikawiri mwina timalephera kuzindikira kuti popanda Mulungu tili chabe ndipo sitiyika Mulungu pasogolo. Munthu ozindikira kuti popanda Mulungu ali chabe amakhala munthu amene nthawi zonse amakhala wokonzeka makamaka kudalira Mulungu munyengo zonse, kumutumikira Mulungu ndi mtima wake wonse. Tiyeni lero kuzera mawu amene oyamba tawamvawa tikhale akhristu achikhulupiriro, tizikhulupirira Mulungu munyengo zonse, pa mavuto komanso pa mtendere, ndikumazindikira kuti ndife anthu ofowoka, popanda Mulungu sitingapite patali. Ndipo mu uthenga wathu wabwino wa lero, pamenenso tikuchita chaka ichi cha Yakobe woyera, tikuphunzira phunziro lalikulu makamaka kuti tizikhala anthu ozichepesa. Tiziphunzira kuzichepesa pamene tikutumikira Mulungu komanso pamene tikukhala ndi anzathu, ndipo Mulungu azatikweza. Mawu athu amene tawamva mu uthenga wabwino wa lero wa Mateyu, tikumva za mkazi wa Zebedeyo amene akumuwuza Ambuye Yesu kuti akumupempha kuti mu ufumu wanu mulole kuti ana anga awiriwa, wina azakhale kudzanja lanu lamanja ndipo wina azakhale kudzanja lanu lamanzere. Akupempha kwa Ambuye Yesu. Phunziro limene tikulipeza apa nchakuti tikuona mtima umene uli ndi mkazi wa Zebedeyo, komanso tikawerenganso makamaka mu uthenga wa Mariko nkhani ngati yomweyi, amene adapempha malowa si amayi ayi koma ana a Zebedeyo omwe anapempha malowa amenewa kwa Ambuye Yesu. Mtima umafuna kukhala pamwamba nthawi zonse, umafuna kukhala ndi moyo wofewa, osafuna kukumana ndi mavuto ayi. Koma lero Ambuye Yesu akufuna kutisimikizira kuti ife tikumane ndi zabwino, kuti ife tikapeze chipulumutso, tiyenera kukumana ndi zovuta pa moyo wathu wa Chikhristu. Ana a Zebedeyo akufuna moyo wofewa. Kawirikawiriso ife anthu timafuna moyo wofewa nthawi zonse, moyo wapamwamba, moyo wozikweza, timafuna kutchuka. Koma timayiwala kuti Mulungu amadalitsa okhawo amene ali ndi mtima wozichepesa. Munthu ukamafuna kukhala ndi moyo wofewa nthawi zonse, zotsatira zake nzakuti ukakhala kuti zikukuvuta kuti ukhale pamwambapo, umayamba kukhala ndi mtima wasanje, umawafunira anzako zoyipa makamaka ukaona kuti anzako zikuwayendera bwino, umapeza njira zoti wagonjesere anzako, mapeto ake umathanso ngakhale kuononga moyo wa anzako omwe. Mtima umafuna kukhala ndi moyo wofewa kawirikawirinso umatipangisa mwina tikuti tipute mavuto ena amene sitimawayembekezera. Mwachisanzo, mwina ndiwe mphawi ukusowa ndalama. Nthawi zambiri timatha kuyesesa kuti mwina tipeze ndalama, mapeto ake timayamba kukatenga ngongole. Tikatenga ngongole ija timalepheranso kuibweza, mapeto ake mwina ena kutimangisa kumene chifukwa chofuna kukhala ndi moyo wofewa. Pa moyo wathu tiyeni tiphunzire kukhala anthu ozichepesa nthawi zonse, ndipo tizivomereza monga amene tilili. Tikavomereza monga amene tilili, Mulungu azaona kuti atithandiza bwanji. Tikazipereka kwathunthu pamaso pa Mulungu, ndipo Mulungu azatidalitsa ndi mtima wathu wonse. Ndipo Ambuye Yesu anenesa momveka bwino kuti munthu amene akufuna kukhala mu ufumu wanga ayenera kukhala munthu amene ali wokonzeka kumwa nawo chikho cha magazi anga. Munthu amene ayenera kuzunzika, munthu amene ayenera kuvomereza kuvutika chifukwa cha chikhulupiriro chake. Tiyeni ifenso pa moyo wathu tizizindikira kuti tikumane ndi zabwino, tiyenera kukumananso ndi zovuta. Ambuye Yesu akunenesanso momveka bwino kumapetoku. Mukudziwa kuti ulamuliro amachita anthu awo masuku pamutu, akuluakulu awonso amaonesa ndi mphamvu zawo pa anthu awo, koma pakati pa inu zisamatero ayi. Ndipo aliyense ofuna kukhala mkulu pakati panu akhale mtumiki wanu. Ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati panu akhale kapolo wanu.
tiphunzire kumakhala anthu omafuna kutumikira anzathu osati kumafuna kuti ena azititumikira ife ayi. Tisanzire mtima wa Ambuye Yesu. Ambuye adabwera pansi pano kuti atitumikire ife osati kuti ife tiwatumikire ayi. Tiyeni nthawi zonse tiphunzire kukhala anthu odzichepesa, ndipo Mulungu azatikweza, ndipo Mulungu azapitiriza kutidalitsa. Tiyeni pamene tamva mawuwa tithe kusinkhasinkha pa moyo wathu. Kodi ine si munthu amene ndimafuna moyo ofewa nthawi zonse, munthu amene sindifuna kukumana ndi zovuta? Kodi ine ndine munthu wodzichepesa muzoyankhula zanga, muzochita zanga za moyo wanga wa siku ndi siku? Pamene tachita chaka cha Yakobe woyera, timpemphe Mulungu kuti atithandize kukhala akhristu achangu potumikira Iye, ndipo kulolera kusiya zonse makamaka zimene zimatilepheresa kumutumikira Mulungu ndi mtima wathu wonse. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time.